1 August o Khumulwngo forest chongmani jora Hojagiri mwsamung je abo statue tongmani, mwtai abo tongmani, murti tongmani, abo sabo jani swbaiwi khiklai tongkha. Abo twiwi je 1 January ni sarik hoite miyao print media, electronic media, social media tai lukurokni bisingo onek kok wng tongo. Kebo hino watwi bai bai kwlaikha, kebo hino amotwi wngmaniya, kebo hino samung sitra tangnairok swbaikha. Hwnkhe abono nugwi ani bisingo bo aboni reaction wngkha, aboni twi ang kok sakha. Ani Facebook page o ani bumungwi swikha o jaga o. He, abo kuno duskritto khaikha abono. Kintu boro hoite phai abo. Amo tei murti swbainani, nok swbainani, buini nok dokhol khainani, buini misil kasonani, abo to Tripura rajyo kwrwi. BJP IPFT sorkar ba borokni dol jedin vote lekhaibani dino majority wngkha, o din hoite Bilonia o Lenin ni murti swbaiwi BJP abo chengkha. Thangnai 28 29 maso talo Lenin, Marx, Che Guevara, Rabindranath Thakur, Nazrul, Sukanto, Dasarath Deb, Baidyanath Majumdar, kebo borok yak hoite basiya. Suda abo simiya, chini Raja Bir Bikram Manikya Bahadur Bisrambari o bini murti mwnwi swbaijakkha. Tripura rajyo culture kwrwi. BJP, RSS power o phaimani loge loge no borok je Hindu rastro khaina naio, je rastro o buino kok sanani riya, buini hukumu, buini raida, buini chamung, buini kanmung, abono borok gosiya. Abo tabuk BJP ni borok simiya, samung sitra tangnai borokni culture, borokni samung raida o abo thangwi gwdalijakkha. Khumulwng bo haino je BJP ni neta khlai rikha ang o kokno saiya. Direct BJP ni borok khai wngkhaya, kintu BJP je culture swnamkha Tripura rajyo, o culture ni influence wngkha i aboni ghotona. Abo twino BJP ani against o case khaikha hinwi khwnao. Abo contest ma khainai. Desho ain tongo. Amtwi khai to nwng borok mnuisunni kok sanani je odhikar, right to speech, nwng abono mwthang manya bwle. Kintu Tripura rajyo o BJP borokni right to speech, kok sana odhikar, bachinani odhikar, vote rwna odhikar, abo mwthangna nai. I wngkha ghotona, kaje Khumulwngni ghotona, duskriti khai phano aboni dus hoite BJP wngya. Directly wngya phano indirectly they are involved. Tabuk police no riwi bahai khai borokni abono borok kisa aral khainani koton khai chesta khaio, abo khai manglak.